Di'ak, bondia ba maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk ho ha'u Melita Barros, iha programa Bainaka Espesiál. Ba edisaun ida ohin, marka ona prezensa Amu Joel Casimiro Pinto OFM, ne'ebé mak hanesan koordenadór ba múzika no koru, ba iha misa vizita Santu Padre nian iha dia 9 Setembru 2024. Di'ak, ida-ne'e maka Amu. Bondia, Amu. Bondia. Benvindu mai iha Timor Post. Obrigadu ba konvite. Di'ak, Amu. Amu di'ak ka lae? Ha'u di'ak, hanesan. Ya, agradese. Di'ak, Amu, hanesan ita hotu hatene, iha Setembru agora, ita sei hetan vizita hosi Sua Santidade Papa mai iha ita-nia nasaun Timor-Leste. Entaun, Amu, ita ko'alia liu ba kona-ba misa, i iha misa ne'ebé mak sei dirije hosi Amu Papa hanesan misa pontifikál. Entaun, Amu hanesan koordenadór ba iha koru ida-ne'e. I oinsá maka preparasaun, progresu ba iha koru ida-ne'e, ensaiu ba ida-ne'e? Di'ak, koru ne'ebé atu hananu iha misa pontifikál vizita pastorál Santu Padre Francisco nian iha Tasitolu, iha dia 10 de Setembru ne'e, kompostu husi ema 1000. 1000. 1000. Ne'e mai husi ne'ebé, ema 1000 ne'e mai husi dioseze tolu. Dioseze Baucau, Dioseze Dili, no Dioseze Maliana. Dioseze Dili, ema hamutuk 500 liu. Dioseze Maliana iha 200 liu, no Dioseze Baucau iha 200 liu. I sei akompaña mós ho múzika naran sinfonia orkestra, kompostu husi violinista, violinu, trombone, trompeta, saksofone, iha biola, iha trompet, iha múzika oioin ne'ebé ita halibur hamutuk hanaran sinfonia orkestra. Sinfonia orkestra. Sinfonia orkestra. Ne'e konjuntu husi múzika barak, konjuntu husi múzika oioin ne'e iha pianu, iha violin, oh, instrumentu, instrumentu sira-ne'e ita uza hotu, ema ne'ebé sei toka ne'e hamutuk 80. 80, ne'ebé toka de'it. Sira-ne'e atu toka de'it. Sin. Sira ne'ebé atu hananu ka kanta ne'e ema 1000. 1000, sin. 1000, 1000 orang. Signifika katak ne'e ema ne'ebé barak, la'ós uitoan. Agora pergunta mak ne'e, oinsá preparasaun? Ami halo preparasaun ne'e antes fulan rua ona. Fulan rua ona. Fahe liuhusi enkontru, fahe prepara testu, testu múzika sira ne'ebé atu hananu, depois distribui testu ne'e ba parókia sira, ba iha dioseze sira no mós iha parókia. Ba iha dioseze Dili, arkidioseze Dili nian, sei hananu de'it husi parókia sira, parókia hitu ka ualu iha dioseze. Iha dioseze Dili nian. Iha Dili de'it, iha sidade Dili, tanba ita haree Dili ema barak loos, entaun nune'e ita husu de'it sira husi parókia Dili. Parókia sira Dili, ne'e. Parókia Comoro, parókia Aimutin, parókia Motael, parókia Katedrál, parókia Balide, parókia Becora, no B2. I ita haree de'it iha Dili laran ne'e barak tiha ona, nune'e ita foti de'it husi parókia hirak ne'e, kada parókia ema 70. Sin, ema 70. Entaun, ema 70 ne'ebé sei hananu iha momentu ida, iha misa pontifikál ne'e. Husi fali dioseze Maliana ho dioseze Baucau, sira iha desizaun rasik, sira foti husi vikararia ida-idak nian. Tan ne'e, aprosimasaun ba eleisaun ka hili membru koru nian ne'e, ita entrega ba dioseze ida-idak nian. Oke. Entaun, Amu, oinsá ho membru koru sira-ne'e? Ne'e liuhusi selesaun ruma atau ita hili de'it, foti de'it? Kada parókia halo selesaun ba membru sira. Ema hotu hakarak hananu ka kanta iha vizita Santu Padre nian ne'e. Maibé ekipa nasionál husu de'it katak kada parókia ne'e ema 70 de'it. Signifika katak iha sei iha Dili laran iha parókia hitu, entaun ita, kada parókia ida ema ema 70, ema hamutuk 490. Depois inklui mós frater sira iha Semináriu Maiór, Semináriu Maiór, iha 60, no iha frater relijiozu balu iha laran, sira mós inklui iha ne'ebá. Kada parókia ida ema na'in hira karik? Kada parókia ida, hanesan iha Arkidioseze Dili, liuliu parókia sira iha be Dili laran ita, ami hili de'it husi vigararia rua, vigararia Dili Oeste ho Dili Leste. Dili Leste mós hanesan reprezentante husi parókia tolu de'it. Ne'e mak parókia Balide, parókia Becora, no parókia B2. B2. Agora Dili Oeste reprezenta husi parókia Katedrál, parókia Motael, parókia Aimutin, no parókia Comoro, Maria Auxiliadora. Oke. Amu, iha membru koru ne'ebé mak iha ne'e, ne'e hanesan joven ou ba ema kaben-na'in sira mós iha mós iha ne'ebá? Iha membru ne'e iha variedade, ne'e? Quer dizer, iha ema husi idade, balu iha 50, balu iha 40, balu iha 30, no mínimu liu ne'e ha'u hanoin sira 18 ba leten. Sin. Iha ne'ebá idade ne'ebé okos liu. 18, eh? Sin. 18 ba leten. Ba leten. Entaun, ita hakat status 18 sira-ne'e, ou barak liu sira ne'ebé universidade, ou maka hola parte iha. Iha ne'ebá envolve mós hanesan membru governu balu? Karik membru governu balu, quer dizer, sira ne'ebé servisu iha governu, sira hola parte mós iha grupu do koru ne'ebé selesionadu ba iha, atu hananu ba iha loron ne'e. Ha'u la hatene presizamente katak iha membru governu balu, membru governu katak enkaregadu iha pozisaun balu hola parte iha hananu hamutuk ne'e. Maibé se iha karik, agradese ba sira-nia partisipasaun. Sin. Se bele fó tempu mós ba ida-ne'e. Exatamente. Di'ak Amu, baibain ensaiu ne'e, agora daudaun ne'e ita hahú ona ensaiu loos ka lae. Entaun baibain ensaiu ne'e iha sá oras karik? Ami-nia ensaiu, depois de distribuisaun testu nian, ami fahe ba tempu ensaiu ne'e kada dioseze trasa rasik ninia planu, atu bele hahú ensaiu hanesan. Por ezemplu, sira Likisá, sira ensaiu sira-nian, sira Suai, sira Maliana, ou Bobonaro, sira ensaiu tuir sira-nia tempu. Iha Dili mós hanesan, iha Baucau mós hanesan, ne'e? Kada parókia ne'ebé ita fó fiar ba sira ka kada munisípiu ne'ebé sira iha hetan knaar ne'e, sira ensaiu ne'ebá. I depois, ita sei ensaiu hamutuk, ami membru sira sei ensaiu hamutuk iha dia 27 no 28 Jullu. Jullu. Ne'ebá enkontru dahuluk. Se iha tan enkontru daruak, ensaiu hamutuk dala rua, ne'e maka iha fulan Agostu. Maibé se haree tempu, oinsá tempu ne'ebé maka di'ak liu atu bele ensaiu hamutuk. Tanba ne'e ema mós barak mak servisu. Sin. Ita labele lori sira mai Dili, maibé sira lakon mós sira servisu. Ita buka loron Sábadu ho Domingu mak ita bele ensaiu. Oke, entaun Amu agora daudaun ne'e, ida-idak ensaiu iha ita-nia Ida-idak ensaiu iha nia fatin. Distritu, iha nia parókia. Exatamente. Depois iha dia 27, 28, 28 Jullu, mak foin mai hamutuk iha Dili, hodi ensaiu ou hanesan, ensaiu hamutuk. Ensaiu hamutuk, oke. Entaun, Amu, oinsá ho múzika? Iha múzika sira ensaiu ona, justru sira hahú uluk kedas. Sira hahú ho múzika ne'ebé aranju husi Padre Adérito da Costa, Padre Salesianu. Nia mak aranju, halo arrangement ba múzika orkestra nian. Hotu-hotu kedas. Oh, oke. Amu, múzika ne'e, múzika sira-ne'e iha múzika tuan ou iha mós múzika foun ne'ebé mak ita kria hanesan espesiál ba iha misa ida-ne'e? Tuir pedidu husi ita-nia Primeiru-Ministru, Avó Nana, nia husu katak múzika sira-ne'e labele difisil. I labele dook husi ema Timor ninia lian. Entaun, ita deside katak múzika sira-ne'e hananu iha Tasi Tolu, iha dia 10 ne'e, ne'e múzika hotu-hotu iha Tetun. No múzika sira-ne'e iha parókia-parókia, iha selebrasaun sira ita sempre kanta. Entaun ita uza hotu múzika Tetun hotu de'it. Múzika sira fasil. Atu nune'e sarani sira hotu bele. Sarani sira bele hananu. Hananu, sin. No, mezmu ke sira la hananu iha quatro vozes, maibé membru koru hananu iha quatro vozes. Sin. Sarani sira bele hananu iha, ya, vós ida de'it. Vós ida de'it, sin. Entaun, Amu, hanesan ohin Amu dehan katak ita-nia ensaiu ida-ne'e ida-idak iha nia fatin, no depois ita sei presiza de'it loron rua atu ensaiu hamutuk. Entaun, ida-ne'e Amu garante katak buat hotu sei la'o di'ak iha misa ida-ne'e? Iha loron rua ne'e atu asegura de'it katak sira ne'ebé diferente, diferente, diferente ne'e, husi fatin ne'ebé ketak-ketak ne'e, mai koñese malu, hodi rona lia ne'e apar ba malu. Depois, antes loron selebrasaun nian, sei iha ensaiu tutuir malu ne'e, ita hotu-hotu kompromisu katak sei halibur malu iha Dili para ensaiu ne'e intensiva. Karik loron rua, loron tolu tan. Ha'u bele asegura katak ne'e, loron rua tolu natoon. Tanba, tanba múzika ne'ebé maka? Múzika ne'ebé ema hatene ona, múzika ne'ebé ema kanta baibain. Agora ha'u-nia papél, no ami treinadór sira-nia papél, maka oinsá buka iha múzika ne'e ema dehan blending voices. Balansu lian sira-ne'e, soprano, alto, tenor, bass ne'e tenke balansu. Labele ida hakilar liu ida seluk, naran loke de'it vokál ne'e naran ko'alia de'it, maibé ita tenke kontrola tuir ninia padraun múzika, padraun múzika nian. Sin, Amu. Entaun, ko'alia kona-ba koru nian ne'e, i oinsá ho hatais ba iha koru refere. Ita sei hatais tais ou oinsá karik? Desde inísiu kedas no ami aprezenta ona iha ekipa Uma Kreda nian, iha Lecidere, katak koru sira feto no mane sei uza tais, ka hanesan kebaya ne'e ba feto sira, mane sira mós, ya, sira kebaya tais mane nian, no kamiza iha leten, kamiza mutin hotu. Entaun, ida-idak hatais tuir hanesan ne'e de'it, la tuir ida-idak nia parte husi munisípiu kona-ba tais nian ne'e. Tanba ita labele uniformiza tais ne'e, tais ne'e ida-idak nian ne'e. Kecuali entaun ida-idak mai husi nia distritu de'it tuir nia tais rasik. Bele mós hanesan ne'e, mas importante katak uza tais. Uza tais. Se ita uniformiza hotu tais ne'e, ya, depende, sira husi Bobonaro, sira husi Likisá, sira husi Suai, iha Dili, Baucau, Viqueque, Lospalos, sin, Manatuto, sira ida-idak nia tais. Sin. Entaun, kona-ba hatais tais ne'e, tanba ida-idak hatais tais ne'e, sé mak prepara tais ne'e ba sira hatais? Sira prepara, sira prepara rasik ne'e, ida-idak prepara ne'e. Tanba parókia ou munisípiu ne'e prepara rasik de'it. Ami aviza ona katak ema ida-idak tenke prepara ninia bluza ka kamiza mutin ho tais ne'ebé sira presiza uza iha momentu ne'ebá. Sin. Tanba misa ne'e lokraik, tuku 5 lokraik, entaun ita bá, ya, uza hanesan ne'e. Governu iha planu ona atu fahe ba kada ema ninia kaus ho logo vizita Santu Padre nian. Maibé grupu koru sira, ami husu atu sira bele simu bá, mas sira labele uza iha momentu ne'ebá. Hotu tiha mak sira bele uza. Entaun, governu prepara roupa ne'ebé mak iha ne'e, ne'e ba koru sira de'it ou ba sarani hotu-hotu? Ba sarani, ha'u hanoin ba sarani sira hotu-hotu. Ba sarani hotu-hotu iha Timor laran tomak, bele hetan ida-ne'e. Sira ne'ebé partisipa. Sira ne'ebé partisipa. Depois de faru ne'e ita sei fahe iha misa ou antes kedan? La, ha'u hanoin fahe tuir ona dioseze, sé mak bá ne'e simu, nia simu kedas tuir nia medida, ne'e ukuran ne'e oinsá. No wainhira atu tama ba iha, ne'e kestaun téknika, wainhira atu tama ba iha ne'ebá, nia tenke hatuur nia identidade, no mós nia uza kamiza ne'e. Sin. Katak ha'u ne'e husi dioseze Baucau ka, husi Dili ka, husi Maliana. Oh, oke. Entaun, Amu, ho razaun ida-ne'e maka ita presiza rejistu iha ida-idak nia parókia para depois bá misa, iha misa pontifikál ne'e? Atu nune'e bele simu faru ou oinsá karik? Ha'u hanoin ne'e organizasaun do tempu, organizasaun, lista sira-ne'e importante tebes atu bele asegura mós ne'e. Ema hotu, Ita Timor ne'e gosta be, se membeludak ka, buka atu bá hotu misalnya minutu-minutu ikus. Ema kuandu avizu atu rejistu naran iha parókia sira, ita sei komentáriu barbarak, sira, "Ai, entaun hanesan ne'e, bá de'it sira ne'ebé hakarak bá ne'e, lae." Hotu-hotu bele bá. Hotu-hotu bele bá. Maibé regras iha. Tanba ida-ne'e ema, ida mai vizita ida-ne'e la'ós ema baibain. I nia mai mós, ita imajina, liu tiha tinan 35 foin Santu Padre ida mai vizita ida. Primeiru mak Santu Padre São João Paulo Segundo. Segundo, sin. Ya, 1989. Agora, liu tiha ne'e, 2024, ne'e, Papa Francisco foin mai fali ita. Ne'ebé ita tenke komporta halo di'ak, tenke prepara buat sira hotu mós tenke tuir nia dalan. Ha'u hanoin governu ho igreja iha ona kompromisu ida atu realiza eventu boot ne'e ho susesu. Oke, di'ak, hanesan ohin amu ko'alia katak ita hotu bá misa, labele iha tarde. Entaun, oinsá ho seguransa ba iha misa pontifikál ne'e? Ha'u hanoin ne'e iha ona. Seguransa ne'e, ne'e parte governu nian, parte kreda nian mós, iha kolaborasaun, servisu hamutuk ne'ebé másimu tebetebes, iha durante enkontru hirak ne'e, sempre envolve ba malu, ko'alia ba, komunika ba malu, liuliu iha Sekretariadu Nasionál ba iha ne'e, atu bele asegura vizita ne'e tenke susesu. Governu halo preparasaun fízika, parte liur nian, igreja mós halo preparasaun, liuliu prepara sarani ninia fuan, sarani ninia hanoin, sarani ninia aspetu espirituál para vizita ida-ne'e lori mós mudansa, lori mós esperansa ba ema Timor, hanesan sarani, hanesan sidadaun ida. Sin. Amu, ita ko'alia kona-ba múzika. Agora múzika, hanesan salmu ne'ebé mak agora daudaun virál iha média sosiál. Ida-ne'e sei uza mós iha misa pontifikál ne'e? Salmu ida ne'ebé mak ne'e? Agora daudaun iha, deskulpa, parese amu la ne'e, maibé virál loos kona-ba múzika ne'e, parese hanoin katak múzika ne'e atu uza mós iha misa pontifikál ne'e. Karik ida-ne'e ha'u la hatene, maibé ida ne'ebé aprova husi Santa Sé, múzika hotu-hotu ne'e tenke aprova husi Santa Sé. Sin. Ne'ebé sé de'it mak hakarak kanta hananu iha, nia atu halo iha YouTube ka, atu halo iha ne'ebé, múzika ne'e sei la sai. Klaru katak ema balu iha kreatividade maka avansadu tebetebes, iha desizaun ne'ebé boot hakarak esta, sira-nia salmu ne'e iha liuhusi média sosiál sira-ne'e, maibé atu dehan de'it, karik la'ós salmu ida-ne'e, tanba husi UCEPO, Ofísiu Liturjia Ofisiál husi Vatikanu nian, halo mudansa ruma, no mudansa ne'e depois mak sei hato'o. Halo mudansa ruma liuliu ba salmu, ba mós oinsá leitura sira, orasaun sira-ne'e, ne'e priviléjiu ba ofísiu be servisu litúrjiku nian. Sin, amu, ko'alia kona-ba leitura ne'e. Entaun, leitura sira-ne'e, ita, sé mak atu ba iha dirije leitura ne'e karik? Ita hili ona ema ruma? Ha'u hanoin ne'e, ha'u tenke husu fila fali ba amu Justino, tanba ami fahe tiha ona servisu, amu Justino nia parte mak iha liturjia. Liturjia ne'e engloba hotu, inklui múzika litúrjika, koru sira no mós instrumentu muzikais sira. Maibé ha'u trata de'it asuntu prepara koru nian, no mós iha múzika nian. Ha'u atu dehan de'it katak múzika sira ne'ebé iha ne'e hetan, tenke hetan aprovasaun husi Vatikanu. Vatikanu, sin. Ne'ebé ita prepara tiha, testu ne'e ita haruka ba sira. Oh, ita haruka tiha ba lai. Ita haruka ba sira ho ninia melodia. Entaun ita halo tiha YouTube ruma, haruka ba sira no palavra-passe ne'e sira mak loke de'it, ita la loke ida. Entaun halo YouTube ne'e, nia kanál ne'e iha YouTube ne'e iha? Kanál ne'e iha maibé ne'e haruka Vatikanu, sira mak rona de'it. Oh, sira mak rona de'it. Ita seidauk bele asesu. Sira mak bele asesu. Ita seidauk bele asesu. Mas ita Timor ne'e gosta kepo demais. Entaun buat ne'e seidauk be aprovadu ita share rame tiha ona. Loos. Katak múzika ne'e mak hananu ne'ebá, múzika ne'e mak sei la hananu. Iha ordinarium. Ordinarium ne'e ka múzika ne'ebé, múzika sira ne'ebé hanesan Nai Sadi Ami, Glória, Santos, Agnus Dei ne'e ita kanta múzika latin. Maibé múzika ida ne'ebé basic no famoza ona iha igreja sira. Igreja, por ezemplu, Nai Sadi Ami, Sadi, ida-ne'e, maibé ita kanta iha latin, Kyrie eleison. Sin. Di'ak Amu. Tuir igreja nia haree, mais ou menus, totál ema hira mak igreja identifika ona atu bá misa iha misa pontifikál ne'e? Ema hira, eh? Tuir informasaun ne'ebé ha'u rona. La'ós, ha'u la seidauk seguru, ita seguru kona-ba ne'e, informasaun ne'ebé ha'u rona, ema kuaze 700 mil. 700 mil. 700 ribu. Oh. Ida-ne'e inklui mós husi nasaun viziñu sira, eh? Husi Indonézia sei mai ne'e. Liuliu Atambua, Kupang, sira ne'ebé Flores mós hakarak mai. Iha prosedura ne'ebé sira tenke preenxe, atu sira bele hola parte iha misa ne'e. Oh, sira mós iha prosedura ida hotu? Sin, sin, sira tenke rejistu tuir sira-nia parókia, tuir dioseze, atu bele, ita labele kria konfuzaun ne'ebé mosu iha vizita ne'e. Oke. Entaun sira mós hanesan ita, eh? Tenke tuir mós hanesan rekizitus balu ne'ebé mak iha, atu nune'e sira bele mai tuir misa iha ne'e. Klaru. Karik la iha, oinsá, Amu? Lae, sira la iha, sira labele tama. Oh, ne'e sira labele tama. Maske sira mai tiha ona iha ne'e, maibé misa sira labele tuir. Sira labele tuir, tanba ne'e seguransa monta hotu iha odamatan tama nian ne'e. Sin. Di'ak Amu, ko'alia kona-ba múzika ou koru ne'e. Entaun, instrumentu saida maka koru ne'e uza? Em que sentido? Instrumentu múzika nian ka saida? Instrumentu hanesan viola, ou ita uza mós babadook ruma? Ita uza múzika sira ne'ebé ho nuansa tebe-tebes, ita-nia identidade nian, ita uza babadook, uza dadeer. Por ezemplu, múzika entrada, Hahi'i ba Maromak ne'e, ninia aranju ne'e ho tebe-tebes, ho nuansa tebe-tebes. Entaun, ita hahú ho babadook, depois dadeer, tanba nia konvida dere baba, dere baba ho dadeer, hahi'i Maromak nia naran. Entaun, instrumentu ne'e ita bolu atu uza, atu hodi manifesta katak ne'e, konteúdu husi múzika ne'e mak ne'e, atu hato'o ba. Além ida-ne'e, hanesan ohin ha'u temi entaun, iha inísiu katak iha orkestra, iha violinu, iha flauta, iha saxofone, iha trombone, trombeta, iha tuba, iha mós viola, iha cello, iha kontrabasu, buat hirak tau hamutuk sai orkestra boot ida. Ne'e mak ho ema. Di'ak Amu, hanesan ohin Amu dehan katak Sua Santidade Papa hanesan vigáriu Jesus nian ida ne'ebé mak ita haruka, Jesus haruka mai iha ita-nia nasaun. Entaun, ida-ne'e hanesan priviléjiu ida ba ita-nia nasaun Timor-Leste. Entaun, Amu, hanesan baibain, iha tempu Natál ita prepara ita-nia an, oinsá para atu simu Jesus nia prezensa. I hanesan agora daudaun, vigáriu Jesus nian ne'e, saida maka sarani Timor prepara hodi simu Sua Santidade Papa? Igreja liuhusi ekipa ida prepara ona sarani sira husi dioseze ba vigararia, ba parókia, no mós bairru-bairru sira. Halo reflesaun. Primeiru, aprezenta kona-ba sé mak Papa Francisco. Segundu, oinsá ho espíritu vizita Papa Francisco nian ne'e, timoroan hakarak hamoris fiar ne'e sai ninia kultura. Tema sentrál ne'e, que a vossa fé seja a vossa cultura. Kultura. Semoga imanmu menjadi budayamu. Atau atu imi-nia fiar ne'e sai imi-nia kultura. Sai kultura katak ema dehan inkulturasaun ida radikál duni. Tenke tama iha ita, ema Timor ninia moris. Labele namlele, namlele iha leten de'it. Oh, entaun ida-ne'e maka igreja prepara. Igreja prepara, halo formasaun kontínua. Agora nafatin, ekipa sira dioseze nian, parókia nian, tun ba bairru, atu halo formasaun. Ne'e hahú tiha ona? Hahú tiha ona. Hahú tiha ona, eh? Hahú tiha ona semana hirak liubá, agora sei la'o. Daudaun sei la'o nafatin, eh? To'o. Ne'e dirije husi Padre Vigáriu Jerál na'in-tolu, Amu Graciano, Amu Alipe Gusmão, ho mós Amu Lúcio de Deus, iha. Dirije kona-ba Maliana. Formasaun ida-ne'e? Sin, sira maka prepara, no sira mós bá aprezenta diretamente iha dioseze no parókia sira, no ikus mai parókia sira maka transmite liután formasaun ida-ne'e ba sarani sira, bairru sira, no iha grupu-grupu sira. Amu-nia esperansa saida ba misa pontifikál ida ne'ebé maka dirije hosi Sua Santidade Papa? Ha'u-nia esperansa, primeiru husi vizita Santu Padre nian ne'e, esperansa mós ba ha'u, ba timoroan sira hotu, katak Maromak besik nafatin ho nia povu, akompaña nafatin povu ida-ne'e, mezmu ke pernah moris iha nakukun nia laran, iha situasaun difisil, persegida, hasoru problema, injustisa, buat oioin, maibé ikus mai, Na'i Maromak haruka ninia vigáriu. Vigáriu, sin. Jesus haruka nia vigáriu, wakil mai sama iha rai ne'e, atu lori liafuan ksolok, atu lori mudansa. No ha'u-nia esperansa mós katak Santu Padre nia vizita ne'e lori moris foun ba ema timoroan. Liuliu misa ne'ebé akontese dia 9 ne'e, bele lori la ko'alia ba malu iha kotuk-kotuk de'it, maibé rona malu, la'o hamutuk, atu dezenvolve. Dezenvolvimentu iha país ida-ne'e la'ós haree parte fíziku, maibé forma ema ne'e iha nia karakter ida ne'ebé di'ak. Sai sidadaun di'ak, sai mós sarani di'ak. Oke, di'ak Amu. Antes ita atu taka ita-nia dada lia ba iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e, Amu bele fó netik mensajen ruma ba ita-nia sarani hotu, liuliu ba iha prezensa Sua Santidade Papa nian ida-ne'e. Di'ak, mensajen badak de'it ba sarani sira iha Timor laran tomak, liuliu sira ne'ebé hetan konvite husi Na'i Maromak atu hasoru Na'i Jesus nia vigáriu, mak Santu Padre, ninia prezensa iha ita-nia rai doben ida-ne'e, ita prepara an didi'ak, ita tenke hatudu ba mundu katak Timor ne'e unidade, Timor ne'e hadomi malu, Timor ne'e respeitu malu, Timor ne'e amizade ba malu. La iha konflitu, la iha problema, maibé iha maka vizaun ida ne'ebé di'ak, hanesan sidadaun ne'ebé di'ak, sarani ne'ebé di'ak, atu dezenvolve nasaun ida-ne'e lori ba oin. Nasaun ida ne'ebé, ida-ne'e, Na'i Maromak hadomi, ha'u hanoin. Maibé depende ba ita, oinsá ita bele fó resposta ba Na'i Maromak nia domin ne'e, liuhusi ita-nia atitude, liuhusi ita-nia asaun konkreta, moris loroloron. Ya, obrigada, Amu. Di'ak ba maluk haree-na'in Televizaun Timor Post. Ida-ne'e maka dada lia ikus ho Amu, hanesan ohin Amu dehan, tema ne'ebé maka agora daudaun ita iha prepara atu simu Sua Santidade Papa, maka hanesan fiar sai hanesan ita-nia kultura. Entaun, koko ita ida-idak prepara ita-nia an, tau ita-nia fiar sai hanesan ita-nia kultura, hodi simu prezensa Sua Santidade Papa nian. Di'ak, hamutuk ho ha'u, Melita Barros, ho kru ne'ebé mak servisu ba edisaun ohin, hato'o obrigada barak.